Permitimi duna un canto na otro banda. Oda na lombrishi mi mama y mi tata na otro banda. Permitimi menciona Colon cu Domi na otro banda. No, mi no ta lubida Cortijn na otro banda. Un recorrido den ciudad mas popular di Curaçao cu su caya y anchinan palabra y pueblo popular por caminda historia lanta na otro banda na otro banda. Sali cas den Cartagena na otro banda Cana Sanchi, Rochi, Curra di Vaca na otro banda Den Boke pueblo popular Nomber caya cu lugar Hopi bia historia un ta reconoce Palabra di pueblo Oh si bin canta cu mi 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 Bin canta Seri Wanshon Lencha bira Nandi Seri Benermat a bira Trapsteek Seri Thomas Henricus ta Klipstraat Calle Winky Pader Conscientious Day Ay si Bin canta Bin canta cu mi Cana otro banda mi fio Cana aria Cana. Anchi Botica Americana, ta Cartagena, Anchi Havarors, ta Elleboogstraat, Anchi Enrique Keizer, Adira Ijzerstraat, Anchi Augusto Roya, ta Mordenaarstraat, si mi canta cu mi, canta cu mi, corda cu mi, recorda cu mi, ay si. Canta cu mi, canta cu mi, canta cu mi, canta cu mi, canta cu mi. Rincón Bellaco, Canta cu mi, Anchi Caracas, canta Esquina Casablanco, canta cu Nasquini Macatea. Alex bon dia, nos ta cerca bo den bo hogar y nos a bin ta observa y hopi bia nos a comenta cu bosnan organisacion ta avansando sirbiendo e proposito di informa un grupo special. E grupo di Dominicanonan biba na Corsou cu tin permit, cu tin añasnan ta traha, kico ta bosnan obhetivo? Ya, bon dia Mister Tico. Danki na prome lugar pa e oportunidad, e espacio valioso aki pa nos por sigui informa un y tur tocante loke nos ta bin ta haciendo, den e caso aki Fundacion ADUC. Fundacion ADUC ta para na spañol Fundacion Aliados Dominicanos Unidos en Curazao. E palabra aliados ta nifica cu antes nos enfoke principal tabata dominicanonan biba na Corsou, pero Despues di prome ku pandemia nos a adapt'é hinka aliado pasobra nos a ripará ku nos ta tin años ta yuda migrantenan di tur nashonalidat, ke men di tur pais ku diferente proyekto. Un di nan ta e proyekto edukativo ku ta enserá diferente kos. Un di nan ta sekshonnan informativo tokante kosnan di aktualidat ku ta pasando na Kòrsou. Pasobra e komunidat di migrante ku ta biba aki, ku a traha yunan akinan, ku a establesé, forma famia, nan tambe ke integrá den su totalidat. I tin un aspekto hopi importante ku durante un periodo a bai drumi un ratu, pero di un ora pa otro el a lanta bèk, ku ta e proseso di naturalisashon pa haña e nashonalidat hulandes. Anto den e proseso di naturalisashon tin pa e proseso ei tin masha tiki lugánan ku por informá na modo di bisa na un lenguahe ku e migrantenan por komprondé i ku nan por tin espasio pa hasi preguntanan pasobra kada kaso ta diferente. E instansianan gubernamental ku ta asistí den e proseso aki ta Forti, tamen e Ofisina di Asuntonan Konsular i Departamento di Enseñansa, Ministerio di Enseñansa, spesífikamente Departamento di ET. Pero e ET ta spesífiko pa e proseso di eksamen. I e parti di asuntunan konsular na Forti, e persona por bai informá, pero ke ta pasa, pa bo yega einan hopi bia ta un proseso ku e persona no por yega fásil, sea pa orario, sea pasobra nan tin un miedo emoshonal ku ora nan yega e ofisina dor ku tur kos ta na hulandes o por ta e proseso nan ta bai por ta pint'é difísil, nan ta bai por ta splik'é kos ku terminologianan ku nan no ta bai komprondé, etsetera, etsetera. Tin te asta algun kliente ku ta bisa ku e trato no ta manera esunnan ku nan a ferwagt, bo sa. Ke men tin diferente aspekto ku e Fundashon Aduk a disidí no ban pone algun sekshon informativo Pa un i tur ku ta interesá ku loke a apliká, ku loke sa kua ta e proseso, e rekisitonan por asistí. Esei a tuma lugá di un manera hopi fruktífero na Skol Juan Pablo Duarte djadumingu pasá i djaluna ku a pasa nos a hasié na Skol Avansá Amador Nita. Awoki nos ta den e proseso di duna guia individual pasobra den e enkuentronan a sali a resultá ku tin kasonan ku ya kaba ta apliká pa Adkirí nashonalidat hulandes sin pasa e proseso di naturalisashon, pasobra ta importante pa remarká ku no ta tur hende mester bai e kurso di naturalisashon kaba pa nan bai pasa eksamen di naturalisashon. Tin tin persona ku ya kaba por apliká bou di un di e leinan ku ta duna eksonerashon. Tin diferente lei. Tin diferente lei ku un migrante ta haña vrijstelling pa bai kurso. Oké, laga nos wanta einan un ratu. Ke ta kanta? Si. Señor bo por hasi bo ademan esta. Ban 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 para na algun di e leinan. Ban ban para promé na e parti ku e hendenan tin miedu. Si. Un hende ku tin dies, diesinku aña bibá na Kòrsou, no, trahando desentemente ku bon rekomendashon di tur kaminda ku el a traha, téknikamente lo por apliká pa naturalisashon? Segun lei, segun regla, Fo'i ora un persona a emigrá i ta bibando na Kòrsou ya kaba mas ku sinku aña, e ta kla pa bai naturalisashon. Proseso di naturalisashon ta un proseso ku e persona ku ta bibando na Kòrsou mas ku sinku aña ta kalifiká pa bai p'e. Nan mester tene kuenta ku si e persona ke bai bon prepará e ke pasa su eksamennan bon, paso naturalisashon ta konsistí di tres pakete, konosementu general, papiamentu i hulandes. I kada materia o pakete, tin hende ta yama e pakete, tin otro ta yama e materia, ta kontené un kantidat di ora. Anto ora bo pasa dor di e kontenido ei den un kurso di naturalisashon, pasobra e instruktor ku mester ta sertifiká ta prepará bo, ta komo si fuera bo ta bai un skol, pasa eksamen final pa bo haña un diploma. Asina e ta mesun kos. Hopi hende ta opta pa bai kurso pa nan ta bon ekipá, bon prepará, kaba pa ora nan registrá na departamento di ET pa eksamen, nan por pasa nan eksamennan bon di un tiro. Tin hende ku hopi aña kinan ku ta dominá idiomanan bon, ku nan ta gewoon inskribí na ET pa e pasa eksamen. Pero mayoria loke bai kurso pasobra nan tin e miedu spesífiko di e materia hulandes. Hulandes ta e barera. Paso, bo mes a tuma nota, migrantenan ku ta bibando na Kòrsou ku tempu nan ta kapta e papiamentu. Sea ku nan ta papia bon òf manera nos ta bisa kibrá, pero nan ta sali afó ku e papiamentu. Pa ku e papiamentu eba e e opstákulo prinsipal òf e reto ta e ortografia. Paso papiamentu ta mustra masha fásil pa un migrante papi'é, pero gramatikalmente tin su retonan i tin su reglanan. Pero e materia ku mas ta reta un migrante i ta hasié un tiki ta nervioso ta hulandes. Ke men e tres materianan ta konsistí e proseso di naturalisashon. Pero tin hende ku no mester bai naturalisashon manera mi a indiká tin leinan ku ta duna e persona eksonerashon. Ok, awor ban para ketu na un hende ku no ta dominá hulandes. Kiko ta e barera ku e mester bula? Si e persona no ta dominá hulandes, e mester bai e kurso, tòg? Ke men e tin ku hasi su bèst pa e dominá hulandes A1, A2. Pasobra naturalisashon ta te ku A1, A2. Si e bai kurso e no ta pas'el, e bolbe purba Tampoco no ta pasa e hulandes. Pero dame kiko te konan ke ta haña den e kurso einan? Ok. Den e parti di e kurso ei e ta haña e pa e ta bai haña kontenido pa pasa eksamen na tur kuater abilidat lingwistiko. Un idioma, tur idioma tin kuater abilidat, skucha, papia, skirbi i lesa. Ta nifiká ku e instruktor ta bai duna bo kontenido. Mi no por revelá hopi di e kontenido, tin bukinan ofisial. Esei lo bai tuma hopi tempu den e entrevista, pero pa mi bai kontestá bo pregunta dirèkt, e ta bai haña lèsnan di hulandes pa por papia hulandes, skibi hulandes, Bo por skucha i komprondé hulandes. Anto e tin ku bai pasa e eksamen di e kuater abilidatnan lingwístiko ei. Anto mayoria di migrante ta pasa mas tantu esun di skucha, esun di papia. Pero na momento di skirbi hopi di nan no ta pas'é. Anto esei ta nifiká ku nan tin ku bolbe bai ei. Ki ta pasa si un migrante, un persona a hasi hulandes tres bia? Hopi bia cosa ki no ta wordo trece dilanti, mi no sa con bini. P'esey Fundacion Aduk ta informando, bo por skibi un carta dirigi na Gobernador mostrando bo cifranan cu bo a purba y como ciudadano legal biba na Corsou tanto aña, bo a bay curso, bo a bay examen, bo a pasa papiamento, bo a pasa conocemento general, pero e hulandes Bo no a pas'é, anto bo ta mustra e prueba ku bo a bai un bia, dos bia, anto hulandes ta un barera pa bo. Gobernador ta hasi su trabou, e dokumentonan ta yega na Hulanda, anto despues di un periodo e persona por haña kontesta positivo ku e por haña e nashonalidat hulandes. E hecho ku un hende ta traha anto tin bon rekomendashon, esei ta sirbi tambe pa fasilitá su permanencia na Kòrsou. Den, direktamente den e kaso aki, no. Pasobra manera m'a indiká, loke bo mester pa bo bai naturalisashon ta minimal sinku aña bibando na Kòrsou sin buraku, sin interupshon. Hopi importante. Tin hopi hende ku no ta kalifiká paso nan den nan renovashon di pèrmit di estadia nan a entregá un renovashon lat. Anto ya kaba outomátikamente nan tin registrá un interupshon. Pero si bo tin minimal sinku ai bibando na Kòrsou, bo por bai naturalisashon. Nan no ta bai pidi bo karta di rekomendashon, nan no ta bai pidi bo karta di bon kondukta. Esei ta apliká mas tantu pa e parti migratorio o e parti di pèrmit di trabou. Pero pa e parti di naturalisashon bo mester ta un siudadano legal, minimal sinku aña na Kòrsou. Bayendo na e leinan, einan si bo mester tin diesinku aña bibando na Kòrsou. E leinan di kasá tin masha hopi migrante ku a kasa ku siudadanonan hulandes. Un di e leinan ta bisa ku si bo ta kasá ku un siudadano hulandes tres aña plus diesinku aña di pèrmit di estadia sin interupshon i sin ku un di e dos kónyuge a Kambia di adres, bo ta bin na remarke pa bo haña e nashonalidat hulandes sin bai naturalisashon. Loke bo mester hasi ta pone tur bo pèrmitnan di estadia original huntu, anto traha un sita na Palasio di Gobernadó na a Ofisina di Asuntunan Konsular. Nan ta atendé bo ku, mi eksperiensia ta ku nan ta atendé ku masha amor. Laga mi ta honesto, mi ta comprende di hopi ciudadano cu nan nan no ta haña un trato amical. Ami si. Ami ta ami ta bay hopi eynan, tremendo trato, bon servicio. Bo mester bay eynan cu tur e perminan di estadia original, nan ta controla den sistema cu e persona No tin interupshon ku bèrdat ya kaba e tin tres aña kasá i e sinku aña. E ora ei mesora nan ta duna bo e formulario ku tur loke bo tin ku bin kuné pa bo inisiá bo proseso pa haña nashonalidat hulandes. Tin otro lei ku ta e lei di 65 plus. Si bo ta un siudadano bibando na Kòrsou ya kaba pa mas ku diesinku aña i bo a hasi edat di 65, bo tin tur bo pèrmit di estadia original. Ta traha un sita na forte, nan ta hasi control, bo ta califica pa haña nacionalidad hulandes sin bay naturalisacion, sin bay curso, sin pasa examen. Mi ta ripiti e ley. Diescinco aña bibando na Corsou plus 65 aña bay ariba. Atrobe, no mester tin interrupcion. Importante ora nos ta papia di interrupcion na un bon papiamento buracu. A Despues di sinku pa ocho aña ya kaba un interupshon ta ser. Ke men por ta ku un siudadano ta tin un interupshon di esun diesinku aña, pero a pasa ocho aña ya kaba e ora ei for di tabaku ei no tine mas, el a ser. E por sigui aplika. Tin otro lei ku ta e parti di si un siudadano ta analfabeto, ke men e siudadano por proba ku e no por lesa ni skirbi via di su dòkter di kas, Ta haña un referensia pa bai un sikiatra. E sikiatra ta hasi su trabou di evalu'é, di hasi tèst. Si e sikiatra ta konstatá ku bèrdat e siudadano no por lesa ni skibi, e ta traha un verklaring, un deklarashon. Ku e deklarashon ei i tur e permitnan di estadia, e siudadano ta bai fòrti. Un bia mas pa bai fòrti mester traha sita tur ora. Nan ta kontrolá si ta bin a remarke e ora e siudadano a mester paga un montante di kuatershen florin pa riba e kuenta di Arbo pa Forti manda tur e dokumento ei, spesifikamente e verklaring di sikiatra pa nan balid'é, pa nan investigá ku ta un verklaring korekto. Anto si Arbo ta duna ok, e pakete di e siudadano ei ta bai Hulanda. Anto den un periodo maximal di seis luna e ciudadano ta haña contesta cu el a califica si of no. Cual mayoria di e caso ta si, pasobra e ciudadano a cumpli cu e proceso cu Forti ta pidi. Den e kaso di e lei di analfabeto ku mester tin un verklaring di sikiatra, e verklaring mester bai Arbo pa kontrol, ora Arbo ta duna ok, ta manda tur kos Hulanda. Awor, awor bi, nan mi pone asina ki nan nan e ta birando awor e informashon ta asina klave no paso paso hendenan no tin informashon pibia nan no ta aplika. Nos a ripara meneer Tico. Mi ta haña yamer ku no ta publiká e tipo di informashon aki. E informashon aki no ta skibí fásil riba wèpsaitnan di departamentunan konserní. I nos a ripará ku loke tin skibí, 95% ta na hulandes. Anto mi ke men si e grupo di enfoke ta migrante, no ta tur ta hulandes, no ta tur ta dominá hulandes na un nivel ku nan por interpretá tur e terminologianan i e manera ku e ta ser skibí. Ami ta subi hopi e websitenan di Hulanda directamente cu tin haber tin di haber cu nacionalidad hulandes, cu adquisicion, cu exoneracion. Anto ta kere mi ta terminonan cu tin mi tin cu busca un diccionario. Pero akinan localmente no ta duna e info asina cla anto splica na un lenguahe cu e hendenan por comprende. Nos nos no mester lubida cu no tur hende ta comprende un splicacion di un tiro o di un lenguahe. M'a ripara cu tin bes mi tin un señora di 68 aña cerca mi bibando na Corsou 30 aña casá. Masha ora e señora mester a bay forti cu su casá bay aplica pasobra tin 30 aña legal en casá. Ta via via nan ta bisa ey bay e fundacion di Dominicano nan ta duna bo guia, splicacion. Anto ora nan ta bini cu mi ta sinta splique mi ta ripara cu e no a comprende. Anto ora mi tin cu bay splique na un otro lenguahe. Cos cu instancianan no tin e pasenshi pa haci e trabou aki. Bon, e bentaha di abo ta cu bo ta un instructor, bo ta un maestro riba bo mes. Ya, Kay si bo ok. tin tur e konosementu i pedagogia pa bo por hinka bo mes den sapato di hende. Te si nos ta falta hinka nos mes den sapato di e hende pa yud'é komprondé un lei ku e por saka benefisio di dje di dje. Por ta un tiki mas empatia nos falta den e sentido amicalidad, den e sentido ku digo si bo ta trahando na SOAW, na migrashon, na asuntonan oficina di asuntonan consular, Na departamento di enseñansa bo ta un funshonario sinta einan risibiendo bo salaris pa bo traha, ta pa bo hasi bo kos ku amor. Si bo tuma nota ku un siudadano ta bin ku inkietud, ku pregunta o ku e no a komprondé, bo ta bo tarea ta di gan'é, di dun'é splikashon pa ora e sali for di e ofisina e ta sali bon informá i pa abo komo trahadó bo ta bisa e m'a hasi mi trabou bon. Anto Mi ta krítiko. Últimamente mi ta ripará ku hopi trahadónan gubernamental den e aparato di gobièrnu ta trahando manera ku mal beis, kansá, fadá. Kos ku ami ta para opservá, ami tin ku bisa si ku ami no, pero ora mi ta sinta warda mi turno ku mi ta opservá kon ta atendé ku otronan, Dice, pero dikon dikon pero por a expliqué tal ko pero dikon e señora ta asina streng asina seco anto mané ban pa caba señora haci pura señora tin mas hende mi ke men ta ke sistema ey. Nan a haci pregunta directo aunke nos sabi cu e amistad entre e pais Republica Dominicana cu Corsou su hendenan cu nos hendenan ta uno amico Hopi amigal tin un forma di discriminacion caminda nos ta pensa cu ya awor nos ta den posicion pa mustra hende nenanan cu podise nan no ta bin na remarke mientras tanto e ley ta laga nan bin na remarke. Tin tin be bo ta sinti cu t'esey ta e pensamento berdad. Maske wak, mi tin cu bisa cu e relacion di tur, bo di tur sentido social, cultural, politico entre Kòrsou ku Repúblika Dominikana ta hopi bon. Bo mester mira nos hendenan lokal ta gusta Repúblika Dominikana, su hendenan, su kultura, e interkambio kultural, turístiko, komersial, pero tòg tin diskriminashon. E diskriminashon ta ei ke tu bai, i no solamente pa ku siudadanonan dominikano, sino di tur Nashonalidatnan migrante pasó poko dia pasa mi no sa ku bo tuma nota nos a pidi ministerio di SOAW pa tene na kuenta migrantenan indokumentá pa traha na e proyekto di Sanders pasó a tuma nota ku segun loke nan a informá den un rueda di prensa no ta tin hende lokal masha interesá pa bai anto a tende ku ta bai importá. No anto era nos fundashon a bisa no, pero nos sa di un registro grandi di indokumentá ku ta profeshonal den e área ei. Hopi bon den hoteleria, masha servisial. Pakiko ta bai importá si aki nan tin? Yuda nan bira legal den e sentido. E proseso pa nan haña permit di trabou, anto e ora na lugar di por trese mas hende di pafó, bo ta traha ku esunnan ku ta akinan, si dado kaso e kurasaleñonan no ke bai. Asina ta ta. Pero el a bira un diskushon den komunidat komo si fuera ku nos a pidi pa buta indokumentado traha. Anto loke mi ke menta ku aki aya tin sierto grado di diskriminashon i sintimentu o pensamentu ku estranheronan o migrante ta bin invadí anto kita trabou di pueblo lokal i no ta bèrdat. No ta berdad. Simplemente Kòrsou ta multikultural i tur kultura ku ta bin traha aki, biba aki, ke traha, ke integrá i ke duna mas. Si bo bai Miami, si bo bai diferente parti di mundu, bo ta mira kon multikultural tur hende, tur trahadó, tur hende tin derecho di traha, tur hende tin, gewoon bo mester tin gana di traha, anto traha servisial ku amor. Asina ta bin mi pregunta. Aduk tin un ròl masha kla pasobra mi mira bosnan kuminsá Manera un baby, pero cada bia cu mi mira bosnan organisacion mi ta keda hopi contento pasobra unda bosnan ta saca prome e motivacion pa a cuminsa algo anto hib'e na e taya ke ta awor aki. Ya, Aduk ta bai haci mas cu 28 aña registra na Corsou. Nos ta ta bou di Asociacion de Dominicanos. Prome cu pandemia nos a bira Fundacion Aliados Dominicanos Unidos en Curazao. Nos tin un directiva hopi dinamico. Anto den nos directiva nos tin miembronan multicultural. Nos miembro directivo ta consisti di shete persona, dominicano, curazaleño, surnameño, hulandes. Dicon? Pa nos duna espacio y pa nos tin un directiva democratico I kada miembro direktivo tin un profeshon ku ta aportá na kresementu di Fundashon Adu. Nos tin abogado, nos tin sikólogonan, nos tin maestro, nos tin ingeniero, nos tin ekspertonan den lei migratorio. Esei ta pone ku Aduk komo fundashon ta monitoreá kada suseso ku ta pasando na nos pais na nivel migratorio, na nivel laboral, na nivel diskriminatorio. Nos a traha hopi aliado, hopi uní ku derechonan humano, ku señora Itike i su tim. Nos a traha hopi uní ku Caritas, nos a traha hopi uní ku Salú pa Tur. Ke men nos komo adó ta sali na defensa di bienestar di un i Tur. Mi tin ku bisa ku den nos registro nos tin masha hopi yu Kòrsou kurasaleño ku nos ta yuda. Hopi hóbennan ke men nos ta traha ku migrante so. Nos tin un database di pueblo lokal lokal ril ril kurasaleño ku ta benefisiá di tur nos proyektonan, proyekto sosial, proyekto alimentisio, proyekto edukativo, proyekto di guia sosial emoshonal ke men adu no ta eskluí. Adu ta bende un produkto ku ta yama inklushon i igualdat. Hende ku ke naturalisá. Na promé ku tur kos, bosan servisio di informashon ta grátis. Nos a inisiá un un seri di seshon ful grátis, ful grátis, i na kaminda ta bin esun di migrashon, ku ya kaba nos tene reglá. Pronto e fecha i lugá lo ser anunsiá. Pasobra si ta otro tópiko di aktualidat. Ku hopi migrantenan ta ser estafá pasobra nan no ta konosé aspektonan básiko i sierto reglanan, anto abogadonan i hendenan sekular ta kobra nan 2000, 3000, 4000 florin supuestamente pa hasi nan papel, pa firma pa nan, na lugá no ta hasi nada, na lugá ta tuma nan plaka, ta gaña nan, hasi mal trabou. Anto ora nan ta bin adu ku nan ta outorisá nos Pa kontra migrashon over di nan status ta resultá ku den sistema no tin nada di nan òf ku e abogado ku ta asina profeshonal a hinka nan petishon malu inkompleto poniendo ku e persona a haña negashon. Anto e persona ta bira un ta ta registrá interupshon. E persona ta haña seis siman pa bai apelá, kual hopi bia e no ta apelá den e seis siman, pasobra e no ni sa ku su permí a ser ningá, pasobra dor ku el a outorisá e abogado o e persona ei, e persona ei so ta haña e mail di migrashon ku e veredikto, anto e abogado ta keda ketu. Men, outomátikamente nos tin un seri di hende indokumentá riba e isla ku ta no ta nan falta. Esei mi ke pa pueblo komprondé. Tin mas ku dies motibu pa lokual un hende por ta indokumentá. Laga nos para ketu riba dje, pasobra awor bo a trese un punto ku mi tambe ta na altura di dje, kaminda esei ta pone ku hopi bia enen ta dal e stap paso yende ta kobra hopi kos pero e efektividat di e trabou ta nulo. Meneer Tico serka nos aki diario tur atardi nos tin konsulta pa hende. Ta masha hopi hende mi ta tende ku ta bin mi ta kansa. M'a disidí di legu mai e proseso di bira legal pasobra ta mas ku sinku seis bia hendenan a hòrta mi, stafa mi, mi a fia sin, mi a keda sin kome, m'a hunga san pa mi duna un abogado 2000 florin, 3000 florin, anto nada no a pasa i a kaba mi tin dies aña, sinku aña, seis aña ilegal riba akinan pasobra m'a disidí di legu mai pasobra m'a kansa. Anto serka nos nan ta bisa awel akinan. Si tin seriedad, aki nan si cos ta bay cana bon, anto dicho hecho. Nos tin un un serie di caso cu tur a bin cla. Anto danki na Dios na e proyecto cu a pasa cu ta integracion responsabel, nos por a hinca tur e hendenan ey segun ley, segun e criteria corecto, cu nan grante, cu tur papel. Anto awor aki mayoria, 80% ya caba tin nan papel cu nan ta ciudadano legal. Atrobe, despues di hopi aña cu nan a cana un caminda pasa dor di diferente supuesto profesionalnan, anto a horta nan placa. Awor como aduk, boso no con pensa pa cu permit dje hendenan cu bosnan a yuda nan pa haci un denuncia oficial na gobierno y na asociacion di abogadonan y na gobernador cu tin e e cos aki tumando lugar caminda profesionalnan contra di nan etica profesional pa cual nan a hura ta estafa pasobra ta un tipo di estafa pasobra nan no ta yuda adecuadamente y nan ta stroba interumpi y stroba hende di haci uso di nan ley consecuentemente nan ta culpabel na un fayamento cu ley indirecto. Si nos a haciele via di derecho humano. Manera nos a bisa awoy, danki, danki na Dios derecho humano t'ey, danki na Dios nan tin un base fuerte y cu a lazonan internacional cu ta vigila e derechonan di humano di un refugiado. Via di derecho humano nos a manda un serie di mas cu 22 caso di estafa familiar. Nan tin abogadonan cu ta sali na defensa di migrante y mi a comprende cu ya caba tin te hasta casonan pendiente pa atende dilanti huez di estafadornan di famia di migrante. Mi a comprende tambe di derecho humano cu ta masha hopi casonan ta ricibiendo di denuncia di hende cu a estafa hende cu 5000, 4000, 3000 y ora nan ta bay na e oficina o yama e persona, e persona ta blokia nan o manda bisa bosan no bini mas na mi lugar sino mi ta manda polis pa deporta bosnan, siendo cu ya caba e persona tuma 3000, 4000 florin di nan. Pero ora e cliente ta mira un aña pasa, un aña y media pasa mi no a haya ni copy cliente, siendo cu migracion ta saca un copy cliente den 6 siman. Ke men si abo como abogado a manda mi papelnan migracion debidamente, migracion ta tuma 6 siman pa manda copy cliente. Anto bo ta mira un aña pasa bo no tin nin copy cliente, ora mi bin cerca bo, bo ta manda un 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 security bay menasa mi pa mi bay, anto si no bo ta manda polis bay mi cas pa deporta ami cu mi famia, ta kico esaki? Anto abogadonan, abogadonan influyente, abogadonan famia di parlamentarionan. Nos tin hopi caso, pero nos como ADUC nos no tin un jurista cu ta ricibi un pago di un subsidio di un lugar pa defende e casonan ey. Nos tin un jurista di miembro directivo cu ta scucha e caso bisa no, pa ley kico kico, pero nos ta manda nan derecho humano, derecho humano ta ricibi nan, ta scucha nan keho, ta documenta nan y ta pone nan riba e lista y ta puntra nan si nan lo ke hiba e persona dilanti. Pasobra derecho humano ta hopi cauteloso den e sentido cu e e cliente mester duna nan autorisacion. Tambe tin documentalnan ta tomando lugar caminda tin clientenan voluntario. ku a afirma ku nan ke duna nan testimonio di kuantu kosnan a pasa. Pronto eseinan lo ser publiká. Wel, ami lo ta hopi interesá pa nos, segun mi e tema aki ku mi no a verwagt ku nos lo a trat'el awe, pero mi ta hañ'é asina importante pasobra bo ta violá derecho di un hende dor di tuma su sèn, profesionalmente violá e lei ku ta permitié haña e kos ku abo tin di yud'é p'e, anto finalmente abo ta un di esnan ku ta strob'é i krea un buraku di manera ku e ta bolbe drenta den un siklo di sinku aña ke mester bolbe warda pa un fayo di bo, ta nifiká bo ta violador di lei, bo a kous'el e daño I bo tin su sèn ku bo tin di regres'é. Den un palabra e ta un stafadó. Un estafadó. Anto ta hunga ku sentimentu di hende. E parti sosial emoshonal, banda di esunnan ku Meneer Tico a menshoná, ta hopi importante. Bo ta bo ta poniendo e persona den un pensamentu ku e ta bai bira legal, ku e ta bai tei huntu ku su yunan menor di edat. Nos tin famianan migrante ku nan tin hopi menornan di edat. Legal, nasé akinan, anto hopi biaha e veredikto ku migrashon ta manda pa falta di abogado ta ku e mama tin ku sali fo'i Kòrsou pa por hinka un pèrmit di estadia atrobe pasobra esun ku e abogado a manda a bai malu. Bo sa ki impakto sosial emoshonal bo ta trese den e yunan aki ku e mama tin ku lanta tur meinta prepara nan alimento pa nan bai skol, risibí nan tanten e tata ta bai traha un salario mínimo anto ku nan a hinka nan kurpa den debe pasobra mester hinka tres petishon di estadia aden den un kas mester paga seishen i piko na migrashon pa kada un plus e 3000 i piko ku e abogado ta kobra bo anto despues pa bo bin tende ku e veredikto ta ku e mama tin ku sali pa for di su pais. Hinka un permit di estadia atrobe djis pa mal trabou di un supuesto profesional? Mi tin un lista di mas ku 24 famia pendiente pa un documental y y Derecho Humano tambe ta trahando riba esey. So mi a comprende cu e clientenan cu mi ta manda nan ta bin bisa mi cu nan a firma cu nan ta di acuerdo pa nan wordo yama pa nan duna nan testimonio pasobra tin un proyecto na caminda cu nan ke documenta tur e casonan ey. Well, konta ku nos tambe. Nos ta welen pa yuda ku dokumentashon di e kasonan aki riba nos banda pasobra mester denunsiá e abuso akinan. Bo na mi hasi e e pregunta, kiko ta hasi ku e hende ku bin djafó ta asina laburoso anto tòg via di aduk ta dal stap komo grupo pa avansá? Pa migrantenan tur ta sali for di nan pais ku un meta, ta pa nan bai dilanti. Meskos ku nos, despues di pandemia masha hopi yu di Kòrsou a kita nan nomber for di kranchi bai biba na Hulanda. Pasobra nan a bai buska un mihó bida pa nan famia. No ta nada malu. Ser humano ta emigrá for di prehistoria. No mester kritiká migrantenan ku ta bin ku meta di traha. Laga nos para un ratu ketu ariba, Alex, riba e punto di kiko ta hasi ku un hende ku ta sali for di su pais, eigenlijk pa bai pa un mihó porvenir otro kaminda, ta asina laboroso y ta pusha tur dia padilanti, anto hopi bia ganando un minimum loon. Ya, ya. Wak. Manera nos tur sa, den e prome discurso di aña di nos, di Su Excelencia Gobernador, e mes a indica cu un grupo grandi di di yu Corsou a bay kranchi kita nan nomber pa bay biba Hulanda. Nan a haci'e pasobra nan ke un miho porvenir. Mesun kos ta pasa ku e migrantenan ku ta bin Kòrsou. Nan no ta emigrá laga nan pais, nan famia pa plaser. Nan ta hasié pa un mihó bida, pa nan yunan bai dilanti. Ora nan yega Kòrsou, nan ta dispuesto pa traha. Nan no ta pone tantu eksigensia ni kondishon. I di un otro banda mi ta lamentá ku hopi doñonan di komersio, di industria ta abusá di e gana laborioso ei di un migrante, tuma nan den trabou pero paga nan mínimo, mínimo tin trahadó ta paga ta gana te hasta 900 florin pa luna, 1100 florin pa luna. Tin be ta bisa nan nos ta kita yen kofui bo pero ni sikiera e trahadó ta registrá na SBB ni na ningún kaminda pasobra nan tene trahando na merkado pretu. E trahadó ta tuma loke e haña pasobra e tin ku kome, e tin ku paga su gastunan aki i e tin ku yuda su famia. Tin algu ku ta pasando i lo mi ke pa Ministerio di SOAW informá esei. Mi sa ku nan sa pero nan ta hasi manera nada no ta pasando. Pico bos tin leynan no cu ta proteha un trahador legal. Nos tin hopi migrante legal legal cu nan tin miedo di bay eso awey. Bo sa dicon Tico Bos por ta e pida aki ta bay ta fuerte. Pero ami ta ami ta na defensa y igualdad. Ora nan bay eso awey nunca nan no ta tende un un yamada di eso awey bisando cu nan a atende nan caso. Trahadónan ku malu ku dòkter, ku karta di dòkter malu, ku prueba di aksidente, ta menasá nan pa nan bai traha asina, si no nan no ta bai kobra. Nan ta keda kas malu dos siman sin por kana, potrèt ku prueba ku tur kos, ku forensiko, ku hospital, resien operá, ta forsa nan bai traha. Pasobra ta menasá nan ku no ta bai paga. Anto laboral, segun lei laboral esei no por. Para nan ta bai eso awey, no ta atendé nan manera mester ta. Ta skucha nan ariba ariba, ta bisa nan ok, ta señora ta den yamada, nos ta bai atendé ku e kompania, nada no ta pasa. Anto despues ta bin tende ku e doño a kita e persona fo'i trabou. Pasobra el a tende ku e persona bai eso awe. Ke desir di esaki ta un asuntu serio pasobra. Demasiado serio riba dje. Den eso awe en bes di e hende sali na interes di e kaso ke ta atendé, e ta yama e amigu òf e konosí den komo doño di trabou bisa e tal i ta tal kos ta pasando. Lo ta Ami ta sali for di e punto ku tesei ta pasando o por ta a yama e doño trabou pa bai presenta pa duna su banda i su su parti, anto e ora e doño trabou ta yega kita e trado. I no ta hasi nada. I no ta hasi nada. Laga mi hasi be otro pregunta. Nos ta balotá indokumentado. Den indokumentado un ta tur hende sin papel. Pasobra mi konosé ingenieronan ku nan ta pone nan traha dieskuater ora akinan pa un mínimo di salario tambe. Ami konosé indokumentadonan, abogado, maestronan, mi konosé indokumentadonan ku tur tipo di profeshon ku tin i te asta rekonosé aki. Pero kiko a pasa? Pa dor ku nan ta ta víktima di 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 mal servisio migratorio o por ta algu a bai robes den nan renovashon o nan a kai atras pa motibu di pandemia, Nan no ta tin e sen pa renobá, awor ki nan ta indokumentá. Mi konosé señoranan profeshonal, dòkternan, dentista, trahando komo doméstiko, limpiando kas, diplomá. Ke men nos ta balotá hopi bia emigrantenan. Ami konosé un grupo grandi ku un ingles no, ku mi ta keda, oh my God, un ingles bon bon, ku nan por traha den hoteleria. Poko dia ta buska un grupo di hende ku ta domina ingles pa bai traha den hotel. Pero nan no haña oportunidat di traha. Nan tin e dominio di idioma, nan tin e papelnan, e esperiensia di trabou, e amikalidat, e servisial, pero nan no por traha. Anto e ora ei mi ta bisa, no, mester informá si ku no ta tur dokumentado ta hende analfabeto, no ta tur dokumentado ta hende humilde ku a bin for nan pais buska mihó bida. Kòrsou tambe tin hopi migrante ku tin bon bida na Repúblika Dominikana. Foi promé ku nan a bin, pero nan a forma famia, nan a kasa o nan a bin pa traha aki. Nos tin mas ku sinku dòkter dominikano ku tin años ta traha aki, anto Ta e temporada ya Ministerio di Salubridad di Kòrsou a bai buska nan aya i na Cuba. Pero nan ta bibando aki, nan ta dominicano. Pero nan no a bin Kòrsou pa buska mihó bida. Nan a bin pa traha pasobra gobierno mes a pidi nan pa bin traha. Kiko mi ke menti ku bos? Nos tin ku krea un kampaña di konsientisashon ku no ta bai asina kima ku no ta tur migrante ta hende ku a bin probechá di Kòrsou. Wèl, laga nos pasa asina kinan. Nos ta, nos tin dos tema pa nos kana riba dje. Esun di abogadonan ta sumamente importante, pero tambe esun di testimonialnan di e hendenan ku a wòrdu estafá. Sí. I tambe ban presentá e dominicano integrá na Kòrsou den su funshonnan, e dòkter, e ingeniero, e E maestro, e maestro, etc. I bo mes? E zuster na hospital ku ta dominicano, ku ta bin bisa mi ku mi no ta ni sa ku ta dominicano. Bo sa ku mi tambe ta dominicano, pero mi a bin ku dos aña aki. Bo ta bo ta bisa serio? Bo a come hende den ban bankeronan, hende den bankonan. Ami conoce tur, pasobra cu nos tin un fundacion, hopi bia nos ta invita nan o nan ta like nos pagina o nan ta busca nos whatsapp, duna nos palabra di encurashamento, di sosten, bisa nos conta cu nos, si boso mester a algo, un ayudo pa algun proyecto, laga nos sa. Kico mi ke men? Ora bo ta traha integro y pa pueblo, nan ta bini. Anto hende cu mi ta mira profila bon den nos aparato gubernamental, cu nunca mi no a pensa cu nan ta dominicano o descendiente di mama o tata dominicano. Anto nan ta. Pa bo mira e e integracion cu migrantenan tin den nos isla. Corsou tin un cos masha bunita mes, unico, e multiculturalidad y e multilingualidad. Anto hopi bia nos no ta wak e bunitesa ey cu mericanonan ta keda so asombra ora nan ta bini. Merca cu tur su poder y cu tur su imperio no por domina cuater idioma. E enseñansa na Merca mucha no ta lanta cu tanto idioma. Oropa, tur e otro pais ey. Pero ke Corsou ta haciendo ultimamente? Un grupo grandi ta enfocando riba e cosnan negativo. Bo no ta mira den noticia masha cos positivo mas. Bo no ta mira den corant proyectonan. Bo sa cuanto cos diferente fundacionnan ta duna un man na casnan di hende grandi, scolnan, bo no ta mira con ey. Nos ta manda comunicado cu nan no ta publike di cosnan positivo. Cosnan positivo no ta wordo publica. Pasobra nos ta manda tur e proyectonan ey pa prensa. Ta algun ta publiká sierto kos, otronan por ta ku e medio di prensa i ta di un partido, nan no ta publik'é. Esei ta e realidat. Pero nos ta traha pa pueblo, nos ta defendé humanidat, nos ta defendé tur hende sin wak di kua pais bo ta, nos ta ei pa informá, nos ta ei pa yuda, nos ta ei pa duna un man. Nos ta un fundashon boluntario i nos fundashon no tin supsidio di niun hende. Ta nifiká ku tur nos proyekto. Nos ta independiente. Sí, nos ta un. Nan tin miedu di e palabra independiente. Nos ta un fundashon independiente ku pueblo mes ta wak nos trabou, anto huntu nos ta yega na aktividatnan pa nos por sigui drai bai dilanti. Dos invitashon, unu na esnan ku ke hasi uso di bo servisio, ante otro na esnan ku mester komprondé Ku e ser humano en búskeda di trabou ta move. Nos ta move bai afó, nos ta move bai studia afó, bin bèk, nos ta move bai afó keda biba einana. Nos ta hendenan ku ta move pa por saka nos mes i nos famia dilanti. Sí, korektamente. Nos, mi persona Alejandro van Putten komo sekretario di Fundacion Aduc ta invitá na tur migrante ku ta mirando e entrevista aki o ku a skucha di e entrevista aki via via Ku nos ta duna e asistensia, asesoria pedagógiko, sikológiko, migratorio, laboral, ku hopi amor. Djis tuma kontakto ku nos via nos página di Facebook Fundacion Aduc o via di e telefòn 677 40 59. Nos ta ubiká na Kaya Elegancia Yesun. E konsultanan e guia ta bai segun konsulta, pasobra mirando ku nos tin e proyekto aki ku ta hopi Interesá, nos mester plania pa agenda i pa orario pa evitá ku nos haña un grupo grandi i den e mesun orario. Pero nos ta pa yuda ku mil amor. I mi ta motivá tur e masanan di migrante pa sigui ta ehemplar, pasobra nos ta sali na defensa di tur loke ta bon. Loke ta malu nos ta rechas'é. Sigui ta ehemplar, saka kara di bo orígen, di bo norma i balornan, anto ban traha huntu pa nos Bai dilanti ku e dushi pais aki ku a adoptá nos komo si fuera ku nos ta yunan di Kòrsou. Permití mi duna un canto na otro banda. Oda na lombrishi mi mama y mi tata na otro banda. Permití mi menciona Colon cu Domi na otro banda. No, mi no ta lubida Cortijn na otro banda. Un recorrido den ciudad mas popular di Curaçao, cu su caya y anchinan, palabra y pueblo popular, por caminda historia lanta na otro banda, na otro banda. Sali cas den Cartagena na otro banda Cana Sanchi Rochi Curatibaca na otro banda Den boke pueblo popular Nomber caya cu lugar Hopi bia historia un ta reconoce Palabra di pueblo Oh si Bin canta cu mi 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 Bin canta Seri Waishon Lencha Bira Nani Seri Venerbat Avira Trapste Seri Thomas Henrique sta Klipstraat Calle Winky Pader Conscientia Stay Ay sí Canta Canta cu mi Cana otro banda mi fio Cana aria Cana Anchi Botica Americana, ta Cartagena, Anchi Havarors, ta Anna Boxtra, Anchi Enrique Kaiser, Avira Eiserstraat, Anchi Augusto Roya, ta Mordenastra, si mi canta cumi, Canta cu mi Corda cu mi Recorda cu mi Ay sí Canta cu mi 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 Rincón Bellaco, Canta cu Anchi Caracas, Esquina Casablanco, Canta cu Nasquini Macatea.